Orfeo en los infiernos es una ópera bufa en 2 actos y 4 cuadros, con libreto de Héctor Crémieux y Ludovic Halévy. Con ella, el 21 de octubre de 1858, obtiene Offenbach su primer gran triunfo con un espectáculo de grandes proporciones. La acción de este Orfeo, que ha perdido a su esposa Eurídice, transcurre en una Grecia mitológica, esa que en varios círculos franceses era considerada creadora de la así llamada cultura occidental, pero aquí es tratada en forma de caricatura. La primera reacción de los espectadores que han visto representaciones serias de esta leyenda es tibia. Algunos críticos culpan al compositor judío de haber profanado los sacros valores occidentales. Tal vez perciban, como hoy nosotros, la presencia de melodías sinagogales. Pero estas objeciones no hacen más que despertar la curiosidad del público, que concurre a los bufs parisiens en masa para ver las debilidades e inclinaciones de los dioses del Olimpo, que les recuerdan a políticos conocidos, al siniestro Plutón que secuestra a Eurídice disfrazado de inocente pastor, y a ese todopoderoso Júpiter tan parecido a Napoleón III que la seduce transformado en mosca. Orfeo es un incomprendido violinista, pero sus melodías en el bucólico primer acto son deliciosas. En el segundo oímos compases disimulados de la marsellesa, y en el infierno resuena un galope glorioso que todos conocemos como el cancán, tantas veces presentado en otros contextos. Y todo esto en presencia de la opinión pública, que otorga a la acción tintes anticipados de teatro didáctico. En el año 1874, esta vez en el Teatro de la Gaîté, Offenbach presenta 2 adaptaciones de la obra, que esta vez titula Ópera Hechizante, una con 12 nuevos cuadros y otra con 22, que incluyen el reino de Neptuno. Hoy escucharemos la versión original en una grabación realizada en 1952 con los cantantes André Dran, Bernard Demigny, Jean Moulin, Jean Hoffman, André Jonker, Lucien Mans, Claudine Collard, Janine Lindenfelder, Violette Journeau, Monique Chalot, Simone Pebord, Anne-Marie Carpentier y la Orquesta Filarmónica de París, dirigida por René Leibovitz.
Qui je suis? Du théâtre antique, j'ai perfectionné le cœur. Je suis l'opinion publique, un personnage symbolique, ce qu'on appelle un raisonneur. Le cœur antique, en confidence, se chargeait d'expliquer aux gens ce qu'ils avaient compris d'avance quand ils étaient intelligents. Moi, je fais mieux. J'agis moi-même. Et prenant part à l'action, de la palme ou de l'anathème, je fais la distribution. Que prenne garde à moi la femme qui voudrait tromper son époux, et que se garde aussi l'époux qui ferait détresse à sa femme. C'est au personnage du drame que je parle, rassurez-vous. Voici venir notre Eurydice. Je pars, mais je suis toujours là, prête à sortir de la coulisse, comme un Deus ex machina. Imbécile. Dépêchons-nous de crier avant qu'elle commence. Ah, je vous y prends, madame. À quoi, je vous prie? À quoi? Mais à qui jetiez-vous ces fleurs, s'il vous plaît? Ces fleurs? Au vent. Et vous, mon tendre ami, à qui jetiez-vous ce chant passionné de votre crin-crin? À la lune. Fort bien. Savez-vous ce que je conclus de tout cela, mon bon chéri? C'est que si j'ai mon berger, vous avez votre bergère. Eh bien, je vous laisse votre bergère, laissez-moi mon berger. Madame, cette proposition est de mauvais goût. Ah, mais c'est qu'il est temps de s'expliquer à la fin. Il faut qu'une bonne fois je vous dise votre fête, maître Orphée, mon chaste époux qui rougissait. Apprenez que je vous déteste, vous et votre violon. Allez charmer de ces sons les bergères de troisième ordre dont vous raffolez. Quant à moi, qui suis fille d'une nymphe et d'un demi-dieu, il me faut la liberté et la fantaisie. J'aime aujourd'hui ce berger, il m'aime. Rien ne me séparera d'Aristée. Ah
voici. Oui, mon ami. Tu me trompes comme Marie. Oui, mon ami. Oui, mon ami. Tu me dédaignes comme artiste. Oui, mon ami, oui, mon ami. Tu n'aimes pas le violoniste. Non, mon ami. Non, mon ami. Le violoniste me paraît triste. L'instrumentiste est assommant. Et l'instrument me déplaît souverainement. Pas de ton insolence. Je vais tirer vengeance. Et comment Je vais m'attendre, ami, vous jouer aussitôt une œuvre de génie, mon dernier concerto. Grâce, je t'en supplie. Non, non, pas de retard, c'est le comble de l'art. Il dure 1h15. Miséricorde, 1h15. 1h15, c'est le comble de l'art. Je n'écouterai pas. Si tu m'écouteras, Je n'écouterai pas. si tu m'écouteras. Non. Grâce. C'est adorable, c'est délectable, c'est ravissant, c'est entraînant. Ah, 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 ah. C'est adorable, c'est délectable, c'est ravissant, c'est entraînant. Ah, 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 ah. C'est assommant, c'est irritant. Oh, c'est charmant, c'est ravissant. C'est assommant, c'est irritant. Oh, c'est charmant, c'est ravissant. Ah, ravissant. Ah, ah, ah. C'est assommant, c'est irritant. Écoutez encore son motif, langoureux, expressif. C'est assommant, c'est irritant. Non, je ne veux rien entendre. Ah, c'est doux, ah, c'est Non, tendre. non, c'est terrible, c'est terrible. Quel tremolo. Presto, presto. Largo, largo. Pizzicato, pizzicato. Presto, presto. Amoroso, agitato. Oh, Seigneur, oh, quel supplice, c'est fini. Alors, Marie, Vénus soit pas propice, délivre-moi de mon mari. Oh, quel supplice, c'est
bon cœur si cela ne devait pas nuire à ma considération et la position que je me suis faite par mon talent et mon travail. Je suis esclave de l'opinion publique. C'est ma seule faiblesse, laissez-la moi. Et je ne conseille pas à votre berger Aristée de folâtrer dans les blés que voilà, comme il le fait depuis qu'il est venu, je ne sais d'où, s'établir dans mon voisinage. Adieu. Et Aristée qui vient toujours à travers ces blés pour m'y rencontrer et folâtrer avec moi. Courons au-devant de lui. Les malheureux se feraient faire du mal. Courons, courons. Je suis Aristée, un berger d'Arcadie, un fabricant de miel, ivre de mélodie. Sachant se contenter des plaisirs innocents que les dieux ont permis à l'habitant des champs.
Voilà. Voilà ce que je dis aux personnes, ce que je dis devant le monde pour inspirer de la confiance. Mais si vous saviez qui je suis en réalité et quels projets infernaux je médite, si l'idée que j'ai soufflée à Orphée réussit, je crois que c'est aujourd'hui que nous frapperons un grand coup. Voici la tendre Eurydice, n'ayons pas l'air d'avoir passé dans les blés. Impossible de le rencontrer. Le voici, j'arrive à temps. Oh, sois béni, ô Vulcain. Aristée, mon beau berger, prends garde. À quoi? À toi. À moi? Pourquoi? Oh, tais-toi et parle plus bas. Entendons-nous, je vais... Aristée, mon fidèle berger, ne bouge pas. Mon mari sait tout. Il nous a espionnés et il a semé des pièges dans ses blés, témoins ordinaires de nos innocentes amours. Tiens, regarde comme je m'en moque de ces pièges. Non mais, regarde! Aristée, tu cours à la mort! Il n'y a pas de danger. Et quand même, que n'affronterait-on pas pour te rejoindre? Eh bien, alors, je vais mourir avec toi. Allons donc. Parce que j'éprouve. Pluton, redeviens toi-même. 1, 2, 3. Et maintenant, désorganisons les éléments. Chez moi, voilà comment on désorganise les éléments. Dieu puissant, est-ce que je vais mourir? Entièrement. Lasciate ogni speranza. Ha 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 ha. Et cependant, je ne souffre pas. Je t'expliquerai pourquoi. Oh, c'est étrange. C'est logique. La mort m'apparaît souriante, qui vient me frapper près de toi. Elle m'attire, elle me tente. Mort, je t'appelle, emporte-moi. Crac, ça y est. Une larme et partons. Avant de partir, abusons de notre divinité pour jeter un dernier défi au mari. Voilà une plume et tout ce qu'il faut pour écrire. Je quitte la maison parce que je suis morte. Aristée est Pluton et le diable m'emporte. La rime n'est pas riche, mais la richesse ne fait pas le bonheur. Et maintenant, au sombre bord, nous arriverons bien plus vite que par la barrière d'enfer. Que veut dire ceci? L'écriture de ma femme. Je quitte la maison parce que je suis morte. Aristée est Pluton et le diable m'emporte. Comment elle est morte?
Ce n'est pas possible. Mais si, elle est bien morte, puisqu'elle le dit elle-même. Merci, merci, Jupin. Courons apprendre ce bonheur à celle que j'aime. Arrière, ça ne se passera pas comme ça. Ciel, l'opinion publique qui me poursuit déjà. Oui, l'opinion publique, qui sait tout et qui vient t'arracher à ta joie inconvenante pour te faire expier ton forfait. Que veux-tu dire? Tu vas me suivre dans l'Olympe, au pied de Jupiter, à qui tu redemanderas ton épouse adorée. Moi, réclamer Eurydice, m'en préserve les dieux. Pour l'édification de la postérité, il nous faut au moins l'exemple d'un mari qui voulait avoir sa femme. Mais je ne l'aime pas. L'exemple n'en sera que plus frappant et plus glorieux pour toi. Mais je ne veux pas. Tu refuses? Tu aimes mieux ma vengeance? Eh bien, elle te poursuivra partout. Je te ferai perdre tes leçons. On saura qui a dressé le piège où s'est prise Eurydice. On saura... Ah, grâce! Viens donc, alors. Viens, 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 viens. C'est l'honneur qui t'appelle et l'honneur passe avant l'amour. Passe avant l'amour, avant l'amour, viens. Je serai ton compagnon fidèle pendant la vie et le retour. Viens, mais l'honneur qui m'appelle hélas me joint à ville retour, à ville retour, à ville retour. Je maudis le guide fidèle qui me suivra. Je serai ton guide fidèle qui me suivra jusqu'au retour. Marchons, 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 marchons.
suis Cupidon, mon amour a fait l'école buissonnière. Je reviens au lever du jour d'un petit voyage à Citerre. Un profond mystère cache mon retour. Ils dorment tous en dormant. Je suis Vénus et mon amour a fait l'école buissonnière. Je reviens au lever du jour d'un petit voyage à Citerre. Un profond mystère cache mon regard. Ils dorment tous en harmonie. Par Saturne, quel est ce bruit qui nous réveille au milieu de la nuit? Qui nous réveille au milieu de la nuit? C'est Diane, ma fille chérie, qui nous sonne sa sonnerie. C'est ce qu'on se réveille à l'instant. Et surtout, pas de bâillement, d'un cri de joie et d'allégresse. Il faut saluer la déesse, obéissons au règlement. Mais pourquoi cet air de tristesse? Pourquoi cet air de tristesse? Rien n'égale mon tourment.
sous un buisson pendant que... Ah, je le revois encore. Ce qu'il est devenu, eh bien, je vais te le dire. Tout ça était immoral dans la forme. Tu te compromettais avec ce jeune homme, je me suis débarrassé de lui. Et comment? Je l'ai changé en cerf. Et pour sauver ta réputation, ô ma chaste Diane, j'ai répandu le bruit parmi les faibles mortels que c'était à ta demande que j'avais ainsi désorganisé Actéon. J'ai dit que tu avais trouvé sa curiosité indiscrète. Mais non! Je l'ai dit pour l'honneur de la mythologie. Corbleu, mes enfants, les faibles mortels ont l'œil sur nous. Sauvons les apparences, au moins. Sauvons les apparences, tout est là. Ah, vous les sauvez bien, vous. Est-ce qu'il a encore fait quelques nouvelles escapades? Mais non, ma bonne Junon, mais non, des cancans, de purs cancans. C'est les journalistes qui font courir des bruits sur moi pour me déconsidérer. Du tout, du tout. Je suis sûre qu'il y a quelque chose. Monstre, va, dis-le si tu le sais. Ah, Madame de la Réserve, pas de scène devant le monde. Il y a temps pour tout. Laissez-moi m'occuper des affaires intérieures de l'Olympe. Ah, je reçois des plaintes de tous les côtés. Tenez. Mars! Présent. Noble fils de Bellone, ton dossier s'est enrichi d'une plainte de Vulcain qui prétend... Ce n'est pas vrai. Oh, comme elle l'a bien dit. Enfin, que ce soit vrai ou que ça ne le soit pas, chaste Vénus, ça m'est égal en principe. Mais je vous en prie, mes enfants, de la tenue, l'Olympe s'en va. Vous le perdez par vos inconséquences. Quel tyran! Cupidon! Ah, voyons, où est le petit? Voilà. Allons bien, le voilà qui fait la cour à Hébé maintenant. Et puis l'ambroisie va brûler pendant ce temps-là. Je te déclare, toi, gamin, que si tu continues, nous nous fâcherons. Ah, quelle scie! Jupiter tannant, va. Pourtant, si tu m'as donné des ailes, c'est pour voltiger. Si je t'ai donné des ailes, c'est pour que tu sois zélé. Et tu es toujours en retard. Dis donc, maman, est-ce que tu crois que ça peut durer comme ça? Ah, il nous ennuie trop. Moi d'abord, je dépéris ici. Cet Olympe m'étouffe avec son implacable azur. Si nous nous révoltions, j'ai mon idée. Nous refuserons de... Sortons, nous en reparlerons. Salut au puissant maître des cieux. Oh, pas de phrase, au fait. Rends-moi compte de ta mission. Seigneur, j'arrive en droite ligne des enfers. Et Pluton y régnait-il dans toute sa gloire? Oh, ce n'était pas Pluton qui régnait. C'était une grande gaieté. Ah, il s'amusait joliment là-bas et j'ai vraiment passé quelques moments agréables. Et Pluton? Pluton était sorti. Depuis le matin? Depuis 15 jours. Ainsi, il avait découché? Probablement. Et tu ne l'as pas vu? Si fait. Il est rentré aux enfers il y a 1 heure. Et d'où venait-il? De la terre. Seul? Non pas, mais avec une jolie petite femme qu'il venait d'enlever à son mari. Et tu sais son nom? Eurydice. Oh, le coquin de Pluton. Et il doit venir? À l'instant. Je lui ai dit que vous l'attendiez. J'entends le bruit des roues de son char. Eh bien, je vais le traiter comme il le mérite. Laissez-moi le recevoir. Cette petite Eurydice est donc bien jolie. Seigneur, le voilà. Salut au puissant maître des cieux et de la terre. Assez, je te fais grâce de la formule. Comme il me regarde, est-ce qu'il se douterait? Détournons les soupçons, flagornons-le, ayons l'air de trouver son domicile agréable. Ah, avec quelle volupté je m'enivre des suaves émanations de cette atmosphère douce et vivifiante de l'Olympe. Tous les parfums sont déchaînés, et les parfums de la nuit, et les parfums du jour, et les parfums du ciel, et les parfums des grâces, et les parfums des muses, et les parfums des nymphes. As-tu bientôt fini avec ta parfumerie? C'est que j'habite le sombre cloaque de l'enfer. L'on n'y respire pas comme ici, une odeur de... Pas du tout. Tu habites une cabane aux environs de Thèbes. Hein? Et tu as abusé de ton pouvoir en enlevant par la mort une épouse à son époux. Moi, Seigneur? Ne nie pas, je sais tout. Ce n'est pas vrai. Silence! Quand je parle, on se tait. Seigneur! Je ne suis pas habitué à la discussion. Devant moi, tout tremble. Qu'est-ce que c'est que ça? Ça n'a pas l'air de cri d'obéissance, ni de cri d'enthousiasme, ça.
chez les dieux. Sur mon âme, elle arrive au mieux. La liqueur est d'ambroisie. Cette liqueur fait mal au cœur. C'est le sucre d'ambroisie. Ils ont raison, ces aliments sont fades. Parlez-moi de ceci, camarade. C'est une révolte alors? Oui. Et vous ne rougissez pas de mettre à votre tête un bandit comme Pluton? Non, Seigneur, je ne suis pas un bandit. Si, un misérable qui abuse de sa position pour enlever des mortels à leur mari. Oh, contez-nous cela! Il vient de ravir la femme du violonneux Orphée, la belle Eurydice. Tu en as fait bien d'autres, toi, mon petit père. Moi? Oh, jamais. Bon époux, bon père. Ah oui, parlons-en de tes qualités domestiques. Si on te rappelait ce que tu as fait, toi... Oh, laisse donc, j'en sais sur ton compte. Et moi donc. Et nous donc. Mais nous avons fait une chanson là-dessus. Hein? Oh, j'ai un rendez-vous avec mon architecte. Tu l'entendras. Tu l'entendras. Ce sera ta punition. Pour séduire Alcmène la fière, tu pris les traits de son mari. Je fais bien des femmes sur terre pour qui salut mon récit. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, connais tes vastes jupins. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, te connais Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, connais tes vastes jupins. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, te connais Jupin. Adonai, ton adoré, en pluie un jour tu te montras, mais cette pluie était dorée, sa lui pluie tu l'adoras. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, connais tes farces Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, te connais Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, connais tes farces Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, te connais Jupin. Ce signe traqué par un aigle que les dents sont battent dans ses bras. C'était encore vous, gros espiègles, j'étais l'aigle et l'éléphant. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, connais tes vastes jupins. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, te connais Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, connais tes farces Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, te connais Jupin. Est-ce de la même enveloppe que tu te servis de nouveau lorsque pour enlever Europe tu pris les cornes d'un taureau? Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, connais tes valses Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, te connais Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, connais tes valses Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, te connais Jupin. Que prouvent ces métamorphoses? C'est que tu te trouves si laid que pour te faire aimer tu n'oses te montrer tel que l'on t'a fait. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, connais tes farces Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, te connais Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, connais tes farces Jupin. Oh, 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 ne prends plus l'air batelant, te connais Jupin. Seigneur,
Eh bien, quoi, que me veut-on encore, hein? Seigneur, 2 étrangers sont là, demandant audience. Leur nom? Orphée. Orphée? Lui ici? Orphée? Je vais le repincer. Et un jeune homme qui se dit l'opinion publique. L'opinion publique, les mortels. Oh, mes enfants, trêve à nos dissensions intestines. Ne les recevez pas. Je vais les recevoir. Je suis Jupin et je dois la justice à tous. Qu'ils pénètrent. Et nous, soignons les groupes. Hein. L'opinion publique est là, tenons-nous bien. Tout pour le décorum et par le décorum. Voyons, où est mon trône? Où est ma foudre? Ma foudre! Ah non, je veux ma foudre dès dimanche pour paraître dans toute ma gloire. Voyons, Vénus ici à ma droite, Diane à ma gauche. Et moi? Toi, Pluton, sur le banc des accusés. Et les autres, où ils voudront. Il s'approche, il s'avance, le voilà, oui, c'est bien lui. À sa pristique, je commence à bien m'ennuyer ici. Il s'approche, il s'avance, le voilà, oui, c'est bien lui. Il va prendre la défense, il a son infortuné mari. Le voilà, c'est bien lui. Le voilà, c'est bien lui. Il s'avance, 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 il s'avance. Que me veux-tu, faible mortel? Voici le moment solennel, tu vas d'une voix attendrie implorer du grand Jupiter le droit de reprendre l'enfant. Ton épouse tendre et chérie, Vous le voulez? allons. On m'a ravi mon iridescent. Et le ravisseur, c'est Pluton, c'est Pluton, c'est Pluton. C'est Pluton. Punissant justement le crime et l'injustice, je condamne Pluton à lui rendre ridis. Au ciel, il me la rend. Au ciel, il me la prend. Et pour faire observer ma volonté suprême aux enfers, aujourd'hui, Pluton, j'irai moi-même.
épouvantablement ici. Voilà 2 jours que je suis seule, n'ayant d'autre récréation que la compagnie d'un grand bêta domestique dont on a fait mon geôlier. Oh, Pluton, prends garde! Tu ne sais pas ce que peut l'ennui sur une femme aussi fantaisiste que moi. Si c'est ainsi qu'il m'aime, je vais regretter mon mari. Oh, quelqu'un! Oh, encore lui. Elle est bien belle, elle est bien belle. Ah, si j'osais. C'est encore toi, que me veux-tu? Et puisque madame paraît s'intéresser à moi, je vais tout lui dire. Figurez-vous, madame, que je suis la meilleure nature du monde. J'ai un cœur sensible et une tête faible. La femme qui m'aimerait serait bien heureuse. T'approches pas, malheureux! Il est affreux. Madame me repousse après un tel aveu. Ah, c'est parce que je ne suis qu'un domestique, n'est-ce pas? Quand j'étais sur la terre, j'étais le fils d'un grand prince de Béotie. Quand j'étais roi de Béotie, j'avais des sujets, des soldats. Mais un jour, en perdant la vie, j'ai perdu tous ces biens, hélas. Et pourtant, point ne les envie, ce que je regrette en ce jour,
c'est de ne t'avoir pas choisi pour te donner tout mon amour. Quand j'étais roi de Béotie, quand j'étais roi de Béotie, j'étais roi de Béotie, tu serais reine sur ma foi. Je ne puis plus qu'en effigie t'offrir ma puissance de roi. La plus belle ombre, ma chérie, ne peut donner que ce qu'elle a. Accepte donc, je t'en supplie, dans l'enveloppe que voilà. Le cœur d'un roi de Béotie, le cœur d'un roi de Béotie. Voilà mon maître. Quel est ce bruit? Rien, madame, il faut rentrer. Elle n'est pas là. Il a eu le temps de la cacher dans son appartement. Ouf, je respire. Je suis pourtant sûr qu'elle est ici. Voyons, où est-elle? Qui, elle? Eurydice, par ma foudre. Eurydice? Comment, malgré tout ce que je t'ai dit, tu crois encore que je vais enlever cette petite? Parfaitement, et je verrai bien. Place où je tonne. Oh, une serrure. Elle est là, j'en suis sûr. Eh bien? Rien, tu avais raison. Par mon immortalité, moi qui me suis métamorphosé tant de fois pour plaire à tant de femmes, je ne resterai pas à court d'imagination. Sous une forme ou sous une autre, il faut que je pénètre là. Oh, une idée. Laissons-lui ma carte dans le trou de la serrure. Et dans un instant, je reviens par le même trou, sous la forme la plus fine et la plus séduisante. Je vous dis que cela... J'avais cru entendre des voix. Personne. Que veut dire cette carte cornée? Qui me l'envoie? Ernest Baron de Jupiter. Quelqu'un penserait-il à moi? Ma vie à celui qui me tirera de ma prison. Et ça, c'est fin. Sous ce costume, on passe partout. Oh, c'est elle. Oh, qu'elle est belle. Soyons séduisants. Sur mon épaule sentir un doux frémissement. Il s'agit de jouer mon rôle, plus un mot car dès ce moment, je n'ai droit qu'au bourdonnement, je n'ai droit qu'au bourdonnement. Me servent de prison.
t'aimerai, bouche jolie, reste avec moi, je t'aimerai, bouche jolie. Quand on veut se faire adorer, il faut se faire désirer. Je la tiens par son nez d'or. Pas encore, pas encore. Je la tiens par son nez d'or. Pas encore, pas encore. Fille la méchante, la méchante, la méchante. J'ai pris des ailes, ma charmante, ma charmante. Fille la méchante, la méchante, la méchante. J'ai pris des ailes, ma charmante, ma charmante. J'ai bien le choix de m'en servir. J'ai bien le choix de m'en servir. De cette gaze légère, sans l'étouffer, je puis faire un filet à papillon. Attention, attention. La plus prise des deux n'est pas celle qu'on pense. La plus prise des deux n'est pas celle qu'on pense. Chante, chante. Chante, chante. Tu as beau te défendre, tu es à moi et pour toujours. Tu seras la consolation de la pauvre prisonnière. Mais voyez donc, elle est gracieuse. Quelle belle couleur. Et quelle taille fine. Et ses ailes d'or. Oh tiens. Eh bien, tout cela est à toi si tu le veux, mortel adoré. Oh mon Dieu, elle parle. Au secours. Tais-toi. En réalité, je ne suis pas une mouche. J'ai pris ce costume pour tromper les regards jaloux d'un tyran qui ne veut que te torturer. Est-il possible? Qui donc es-tu? Moi? Je déclare ici, la vérité m'y pousse, que je suis ton amant, Jupiter Barberousse. Il faut que je retourne à la fête que donne cet idiot le Pluton. Rejoins-moi. Comment? Rejoins-moi sous un déguisement. Et à la faveur de la sortie générale de mes collègues, je t'emmène. Ce que le Dieu veut, la femme le veut. À toi, Jupiter, forever. Oh, dans une heure. Oh, je suis un insecte bien heureux. Si j'étais roi, mais aussi... Ah, le malheureux. Il s'est encore livré à sa funeste passion. Il a encore bu du laité.
Et pendant ce temps, il l'aura laissé pénétrer. Mais un jour, en perdant la vie... Voyons, si je lui parlais une autre langue que celle qu'il a oubliée, peut-être se rappellerait-il... Ricordati, memento, remember. Remember? Rien. Rien. C'est à se prendre la tête et à se la fouler aux pieds. Veux-tu rester mon compagnon? Ah, cette voix, c'est celle d'Eurydice. Elle n'est pas encore partie. Courons! Cerbère, Caron, qu'on rende le surveillance, qu'on cerne toutes les issues. Si j'étais roi de Béotie, tu serais reine sur ma foi. Je ne puis plus qu'en effigie t'offrir ma puissance de roi. La plus belle œuvre est ma chérie, ne peut donner que ce qu'elle a. Accepte donc, je t'en supplie, sous l'enveloppe que voilà. Le cœur d'un roi de Béotie, le cœur d'un roi de Béotie.
Platon ne t'a pas reconnu. Après la danse, nous lèverons le pied. C'est idiot de Jupiter, quoique je n'ai pas reconnu la bacchante. Mais j'ai l'œil sur eux.
Fuyons, oui, profitons de ce qui nous reste de souffle. Fuyons. Où donc? Tu t'es conduite avec moi comme avec ton mari. Il sait tout. Oui, je sais tout. Et ton cher petit mari va venir. Mon mari, je l'avais oublié. Moi aussi. Et la promesse que tu lui as faite, l'as-tu oubliée aussi? Je vais être vengé. Ce n'est pas à moi que tu rendras Eurydice. C'est à lui. Femme, reconnais-tu ce chant de violon? Ce chant qu'il trouve large et que je trouve long, c'est celui de l'époux que j'ai... Tu l'as dit, femme. C'est ton époux qui vient pour racheter ton âme. Cette âme que j'aimais et que je n'aime plus. Tu connais de Jupin les ordres absolus. Ton époux te réclame. On te rend à la terre. C'est un joli cadeau que nous allons lui faire. Jupin! Rassure-toi, pauvre ange, j'ai mon plan. Et tu n'es pas encore au bras de ton tyran. Que tout rentre dans l'ordre. Enfants de la tenue, voici qu'au sombre bord leur barque est parvenue. Que des divins plaisirs, ils ne soupçonnent rien. Et prenons pour mot d'ordre hexamètre et maintien. Oui, je suis convaincu malgré ses injustices. C'est ma femme et je veux ignorer ses caprices, puissant roi des... Assez, grâce du boniment. Je connais ta demande. Allons-y vivement. Fidèle à ma promesse, à tes désirs propices, d'accord avec Pluton, je te rends Eurydice. Va. Jupiter me comble et Pluton est trop bon. Mais j'y mets cependant une condition. Condition expresse autant qu'inexplicable. Que tu n'as pas besoin de comprendre, que diable. Vers le Styx, gravement, tu vas t'acheminer en précédant ta femme et sans te retourner. Si trop pressé de voir ton aimable Eurydice, tu désobéissais à ce petit caprice, elle t'échapperait pour toujours cette fois. Mais ce n'est pas du jeu. Oh, l'on élève la voix. Allons, derrière toi va marcher Eurydice. Ne te retourne pas. J'ai dit qu'on obéisse. Aurais-je donc enfin compté? Nous triomphons, oh quelle joie! Oh quelle joie! Il ne tourne pas, tant pis, je le foudroie! Malheureux, que viens-tu de faire? Un mouvement involontaire! Tu l'as perdu! Pas plus qu'à moi. Comment? Non, car j'en fais une vacance.